Amigos, está quedando bien bonito este paisaje. Miren, aplico un poco de barniz porque vamos a hacer unas rocas con ayuda de mi espátula. Miren, pintamos con un poquito de blanco. Miren amigos, con esta esponja estoy dando más efecto a los arbustos. Y vean lo bonito que se ve. Está terminado este paisaje. Por último vamos a aplicar barniz para que quede bien brilloso y estas partes opacas queden brillosas. Y amigos, así es como quedó terminado. Espero que les haya gustado este video. A mí me encantó cómo es que quedó esta pintura. Cada vez voy mejorando más y espero que ustedes también. Bueno amigos, cuídense mucho y nos vemos en el siguiente video. Adiós.